Allah mènabi neng dâlem Al-Qur'an akadhi "la'allakum tuflihun", ka'dinto tahaqquqil wuqu'. Pastè. Dhâddhi bânnè berharap, tapè pastè. Dhâddhi, "Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun." Ènga'a dhibi'in kabbhi ala Allah, dâ' ka nè'mat-nè'mat Allah, "la'allakum tuflihun", pastè sampèyan mon enga' ka nè'mat Allah, pas sampè' asokkor, pastè sampèyan dhâddhi orèng ontong. Kènto èterrangngaghi bân dhân kaulâ ghâllu. Mengapa demikian? Karena kaulâ bân ajunan mènabi èkèr-pèkkèr, nè'mat sè can akal, sè can akal ka'dinto nè'-kènè', rèmè. Tapi ketika ka'dinto èlang, dibutuhkan, ka'dinto ternyata sangat besar. Contoh, èberri'na conto bi' dhân kaulâ. Anapa menu mon buka'an ma' pas nyaman malolo? Ghi pon, bagus jawabanna. Lah? Berarti bâdâ bahasa bahwa nikmat itu baru terasa jika sudah lapar. Tiada. Rèng apa dinna', rè? Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Orèng nèka buru tao ka nè'matta sehat mon sakè'. Orèng nèka buru onèng para rabu ka nè'matta ghi' ngodâ bilâ ampon seppo. Sapanèka jhughân onèng, orèng nèka bhâkal onènga ka nè'matta kennyang bilâ ampon lapar. Dhâddhi, can akal panèka nalèkana ghi' bulân Sabâl, ri'-bâri'ân Sabâl sampè' Sya'ban, Rebbâ. Jhâ' rèng la bân arè ngakan. Dhâddhi, la ta' ètemmo rassana tadâ' nè'matta sakalè. Tapè bilâ lapar, ghâru apa? Maghi maghrib ta' iyâ èjâwâb, dâ' sè ajâwâb. Ah, dâ' sè ajâwâb. Ajâwâb apa napa? Jhâ' rèng orèng jhât la lapar. Bhender? Orèng la lapar. Ah, dâ' sè ajâwâb. Èdina maghi adzan. Ma' dhâddhi radio, mon radio kan jhât ta' wajib èjâwâb. Ta' kodhu èjâwâb kan. Adzan langsung, adâ' sè ajâwâb. Mala dhâng-kadhâng kancana sè adzan nèng è masjid, nèng è mosolla ghâruwa. Ghuru ta' ajâwâb, iyâ parappa'na ngakan. Dhâri sakèng nè'matta adhâ'âr. Coba sampèyan parèngè dhâ'âr polè mangkèn nèka. Marèna tarawiyan, jhâ' ta' patè nè'mat. Nga' ghi' buru lastarè kèyaè, èparèngè, wuh, koco' jhuko'. Ghuru pon pas teppa'an buka ghellâ', ghuru. Marè. Ghi' mon pas ka' ghi' buru ghâruwa mana. Sè èparèngaghi, sè èatorraghi dâ' kèyaè termasuk ka Muslim panèka. Pas buka'an, ajurukong, wah. Dhâddhi bâdâ maso'en kèya para rabu bahwa arkanut thoriq nèka, rukun-rukunnya thoriqoh ka'dinto bâdâ empa'. So akal kèya. Napa? Rukun thoriqoh panèka. Al-ju', lapar. Èngghi. Was-sahar, ta' tèdung malem. Ta' tèdung malem. Bânnè ngèco', dâ. Ta' tèdung malem ibadah maksudnya. Èngghi? Ta' tèdung malem. Polè napa? Ghi tèngghâl nèka bi' kaulâ èbahasa anu bhâi. Sè duwâ' panèka. Polana nèka mon èbahas jhân lanjhâng dhâggi'. Ta' patè abhânta, ta' patè anu, bânnya' padâ, empa', empa'. Arkanut thoriq. Rukun-rukun thoriqoh. Kaulâ bahasa sè duwâ' nèka. Di antara sè empa' mon. Napa? Al-ju', lapar. Duwâ', as-sahar. Ta' tèdung malem. Lapar panèka pajhât arkanut thoriq. Dhâddhi mon orèng jhât maso'a thoriqot. Thoriqot pas kèng jhât alaksana'aghi wiritan ongghu terro dhuliyâ dâpa' ka Allah, jhât ta' patè, jhâ' nya'-bânnya' jhâ'. Padâ bân bel, jân. Bânnè bel tet. Bel ghâruwa. Bel sè kenthongan, tong, sè sanèka karo. Karo dhâbuna ulama, mon bel ka'dissa' para rabu kosong è dhâlem, ghuru monyèn ranyèng. Tong, tong. Onèng ka jidur. È dhâlem ghuru gulpong. Dhâddhi mon èpènthong, bung, bung, bung. Kan sanèka kan? Coba essè'è. Essè'è dhâlem, possa'è. Tarèng bâ monyè. Bek. Bek. Èngghi. Coba empèyan awirid parpan kennyang. La ilaha illallah. Tapè mon ghulâ bân sampèyan nèka awirid parpan lapar. Puh, santang. Illallah. Dhâddhi, ta' bânnya' dhâ'âr. Sahar, lem-malem kan. Coba sampèyan tèdung, mon sampèyan korang tèdung. Tèdung sakejjhâ' kobâsa. Dhâddhi paghi ghun terdhep nèng satengnga jam. Wah, bânnè terdhep mon satengnga jam. Terdhep 10 mennit otabâ 5 mennit. Grek, ghâ' jâgâ'na, ghuru. Kobâsa. Coba enga' mangkèn sampèyan, mon ghu-lagghu. Oh, ya Allah, jhâ' ghulâ nelpon orèng ghu-lagghu malarat sèyang ka'a. Ngèddhâ kabbhi ngara. Mon bilân kan, mon nelpon, mon è pasa'an kan, mon lem-malem. Kol 12 nèka, ta' èangka', kol 1 ta' èangka'. Mon mangkèn èangka', kol 12 èangka', kol 1 èangka'. Lu marèna sobbhu, telpon. Oh, dâ' sè jâgâ. Dhuhur buru mella'. Telpon, bah, buru asambung. Èngghi. È compo' bhâi biyasana mon tamoy nèka kan ghu-lagghu. Ghulâ marè morok sobbhu, tamoy bânnya'. Mangkèn adâ'. Adâ' tamoy. Ghulâ marè morok santai mangkèn, alhamdulillah, adâ' tamoy. Ngèddhâ kabbhi ngara. Pola sanèka. Duh, jhâ' makè namoy, ta' kèra èberri' apa kèya bân kèyaè. Pon. Lanjut, ghi. Mangkèn ghi urusan kakanan. Bâdâ sè cè' rajâ. Napa? Panjhennengngan mangkèn onèng jhâ' mon Qur'an sè èpatoron panèka ètoronnaghi ka Nabbhi Muhammad, tapè ka ghulâ bân sampèyan èwarissaghi nèka nè'mat rajâ nè. Mon ka ghulâ bân sampèyan, Qur'an èsangkollaghi bânnè ètoronnaghi. Mon dâ' ka Nabbhi Muhammad èpatoron. Sèngghâ butuh parjuwangan, sè terro ollè saayat, du ayat, tello ayat, abit. Ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, entar ka pasar ollè 30 juz. Nabbhi Muhammad sè ollè, terro ollè Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bârâmpa kalè sè ongghâ ka attas Ghunong Hira, anu, Gua Hira, Jabal Nur. Èngghi. Ghulâ li-bâliyân ka Mekkah, ghi' ta' tao dâpa' ka Jabal Nur. Mon ghun ngatao'è dâri bis èngghi. Kèng mon soro ongghâ ka attas, ten, tèngghi. Jhâ' orèng èabâs dâri bâbâ padâ bân dâlko. Nabbhi Muhammad nèka biyasa ka attas. Nèka sè terro ollè Iqra. Ghi' laèn misla solsolatil jaros. Padâ bân monyèna bel sampè' dâlâna kadhâng-ghândhâng napa raèna. Pas ghi' èghellu bân malaèkat dalam bentuk asli. Puh, berrâ'. Mon ghulâ bân sampèyan, 30 juz. Apa ta' nè'mat? Nè'mat. Ghâmpang ta' ghâmpang? Sip. Dâri ghâmpang ta' èbâca. Dâri ghâmpang ta' èbâca. Èngghi, ghi' bâdâ hanya beberapa begitu loh. Sè cè' istiqomana. Sènga' mon rèng lambâ' kènto, fastabiqul khairat ka'dinto, al-musabaqah fil khairat ka'dinto, dhimèn kènto mènabi pasa'an, jhung nya'-bânnya'an hatam Qur'an. Imam Malik, Imam Malik, Malik bin Anas, bânnè Anas bin Malik, sè koca' Imam Maliki sè koro. Madhab Maliki, Imam Malik, ghuruna Imam Syafi'i. Nèka mon pasa'an ta' morok. Totop. Karena rèya bulânna bulân Qur'an. Dhâddhi Qur'an ka'dissa' jhâ' pon langsung, Pak. Yang siang hatam sakalèyan, lem-malem hatam sakalèyan. Dhâddhi saarè samalem hatam du kalè. Mon pasana èssè 30, berarti hatam 60 kalè. Mon sampèyan kan saarè ollè 2 juz, 3 juz. Terutama mon maghrib kan ollè 3 juz sampèyan. Jus Marjan. Jus Milo.